Mukufunikira kukhazikitsa trust osati kungolemba will chifukwa chiyani. Video hii tukuyipanga chifukwa cha post yathu yomwe tinazapanga pa 7 December pamene tinanena kuti post hii akayipanga like anthu 200 tipanga create video yomwe ingafotokoze ubwino wa inuyo kukhala ndi trust osati kungolemba will chabe. Ndiye anthu 355 ndamene anayipanga like. Ndiye mwina tisanambe kukamba za zimenezi tingopanga define kuti kodi tikamati will ndi chani nanga trust ndi chani. Will imakhala document imene imakamba za anthu amene adzalandira chuma chako iweyo ukazakhala kuti wamwalira. Pomwe trust imakhalanso a legal agreement, mgwirizano, where assets are managed by a trustee. Iweyo umatenga ma-assets ako ndikusankha trustee amene aziyendesa zimenezozo. And zimenezozo azizipanga for the benefit of family members. And pamakhala malamulo amene amakhala clear on how and when they receive them. So trust ija ndi wilunso, koma wilu yake yayikulu yoposa chabe kawilu kongolemba. Chifukwa iyi umakhala chuma chako wachigawa, komano chizakhala chikugawidwa kwa anthu amene wawamopitirira. Ndiye will imakhala ikungopanga answer kuti kodi amene azalandira chakuti ndi ndani. Pomwe trust imakhala ikunena kuti kodi akulandira chakuti ndi ndani, nthawi yake yotani, adzalandira motani, komanso pa conditions otani. So kwa mafamilies amene amakhala ndi ma-assets, kaya ndi manyumba, kaya ndi zinthu zina zake zimene zikuwatumikira, kaya ndi ma-farm, kaya ndi ma-businesses, izi zimakhala zothandizira mwina ali ndi ana ang'ono or ali ndi ma-complex family structures. Trustage simangokhala chabe luxury, komano chimakhala a safeguard choti chizalondere, chizatetezeke chuma chanucho. So trust ndi chinthu chimene even munthu amene ali ndi kapekezekedwe kochepa atha kukhala nacho olo kuchikhazikitsa. But chifukwa nthawi zambiri timaona ngati kuti chichi amapanga anthu olemera okha. And chifukwa muzaone anthu achuma ambiri amakhala ndi trust. Chakuti trust. Ndiye mwina tiyambe kukamba ubwino okhala inuyo ndi trust kapena kukhazikitsa trust. Chinthu cha number 1 chimene mukuyenera mudziwe, control beyond death. Inuyo mmazakhabe opanga control chumacho mmene chikuyendera ngakhale muzakhale kuti mwamwalira. Chifukwa will imangokupanga share chuma chija once. Ukangomwalira chuma chigawidwe. Anthu achidye ngati makatani chuma chathera pompo. Abambo awo anali tolemera koma anawo akuvutika pano. Zinachitika wiro anangogawana ndi anthu ena amafika point tingogulisa tingogawana chumacho ndi zina zambiri. So zimapezeka kuti zinthu zangotani zangothera pompo. Pomwe mukakhazikitsa trust imakhala chinthu chomwe chimakhala chikupitirira. So chimakhala cha phindu kwa ana anu, anthu amene amadalira inuyo, komanso ma beneficiaries. Umenewu ndi ubwino woyamba umene mungathe kupeza ngati mwapanga establish a trust. Komanso ubwino wa number 2, avoids probate, delays and costs. Tikati probate ndi chani, mwina tiyipange kai define. Probate imakhala legal process yomwe imapanga validate will yanu ichi. Chifukwa will ija suti munthu ungomwalira ndezi mangofikira pompo yayi kuti anthu agawane chuma yayi. Komano zimapitanso ku court, and a court amayeneranso apange supervise kuti kodi chuma chija chigawidwa bwanji. Ndiye mukakhala kuti munakhazikitsa trust, nthawi zambiri you skip, imapanga bypass probate process imene iyi. Komanso izi zimatanthauzira kunena kuti trust ija imapangisa zinthu zake kuti zikhale zachangu kwa family ija, komanso pasakhale ma legal cost. Kuti tilipira lawyer, tipanga bwanji, zimene zimakhala less stressing makamaka pa nthawi imene iniyo mukudutsa kale mu nyengo yowawida kuti mwangoluza wachikondi wanu or okondedwa wanu. Pomwe will imapanga go through probate process. Komanso bwino wa number 3 woti iniyo mupange establish a trust, better protection for children and dependents. Trust imakhala yabwino kwambiri chifukwa imateteza chuma. Imateteza chuma chimene chikuyenera chipite kwa ana. Chimaonesesa kunena kuti chuma chija chili protected chopita kwa ana chija, komanso ali supported in terms of maphunziro awo, kaya ndi health, umoyo wawo, komanso ma daily needs mpaka na anawo azafike nthawi imene timati ya maturity. Pomwe will imangokhala kunena kuti anthu angogawana chuma chija outright at a legally defined age. Nkutheka will yote onena kuti mudzapasa anawo akazafika zaka 18. So pa zaka 18 mwangotenga chuma chija mkungu apasa zinthu zatani zathera pompo. Ngakhale anawo ali ready kapena asali ready. Kuipa kwa will kumakhala ngati kumene kuku. Komanso chinthu cha number 4, ubwino oti iniyo mupange establish a family trust, the privacy. Will tu imakhala public once ma records akakhala kuti ali probated. Pomwe trust imakhala private, keeping family worth, ma beneficiaries,
komanso ma instructions confidential. Palibe aliyense amene amadziwa za mmene zinthu zilili. Zinthu zimangokhala zungoyenda smoothly. Umene unso ndi ubwino wina opanga establish a family trust. Komanso ubwino wa number 5, protection from misuse, creditors and conflicts. Iniyo mukakhala ndi trust lero imateteza ma assets anu from being misused by beneficiaries. Tinamvapo ife achibale ankolo anatilanda chuma chathu ndi zina zambiri. Inu mukakhala ndi trust zonse zimachitika. Komanso ma issues onena kuti mwina anthu ambungole abwera kudzalanda chuma, inu mukakhala kuti munapanga establish a family trust, izi zimachitika. Olo nthawi zina chimatoka mwina lost through poor decisions, munapanga ziganizo zosakhala bwino, unapezeka wangogulitsa nyumba out of kusaganiza kwa bwino, later on mukuzapanga regret. So mukakhala kuti mwapanga establish a family trust, mavuto ngati awa samazakhalaso. Komanso zimachepesa timati family disputes, kuchepesa mikangano imene imabwera m'banja by giving clear enforceable instructions. Mu trust imakhala kuti malamulo ali very clear. So ziya zomati abale anakangana, wang'ono anakangana ndi brother wake, sister anakangana ndi sister wake or ndi brother wake, zimakhala kuti mu trust mulibire motu. Komanso bwino wa number 6, continuity if you become incapacitated. Akuluakulu trust tuija munthu imayamba iweyo so ukanali moyo. Zimatheka trust kuyikhazikitsa iweyo uli moyo ndikuyamba kuyenda iweyo uli moyo. Komanso imazapitirira so ukazakhala kuti watani wamwalira. Pomwe will imazachitika once iweyo wamwalira. So utakhala zoti mwina ndiweyo wapenga kaya uli physically incapacitated, trustee uja amene anasankhidwa uja amatha immediately kuyamba kupanga manage ma assets iwo posatengeranso kuti court lilamule kapena chigamulo cha court. Pomwe will imadalira kuti kaya upenga kaya utani koma izayamba kugwira ntchito once iweyo ukazakhala kuti watani wamwalira. So ubwino wina wa trust umakhala kuti ndi umenewo. Komanso ubwino wa number 7, it helps with blended or extended families. Trust imakhala yothandiza kwambiri kwa banja akuluakulu. Ichi chimakamaka ndi chikhalidwe chathu chakuno ku Africa, where mwina it's a polygamous family or it's extended or blended family. Ndiye izi zimathandizira kunena kuti trust ijayo ipange ensure timati fair distribution, kagawidwe kabwino and reduce disputes, mikangano imene ingathe kubwera kuti isakhale ponso. Ubwino omalizira umene uli wa number 8, it's long-term family wealth planning. Izi zimathandizira kunena kuti pakhale intergenerational planning, kuti zidzukulu zanu chuma anachiyamba ndi makolo, ana zidzukulu zawo kumapitirira zikupitirira in terms of maphunziro awo. Komanso pakhale business continuity, komanso mwina ma charitable goals. Pali ena trust amatha kuyikhazikitsa ndi cholinga choti family izikhala ikumapereka ma charity, izipereka zithandizo kwa anthu ena ake. And izi tikuziona mafamily ambirimbiri amene m'Malawi muno ali momwe. Pomwe continuity ngati imene iyi will ija singathe kutani singathe kukwanisa, seni amakhala kuti anthu anagawanapo and chuma chija anachidyapo chinathapo ngati makatani. Ndiye lero taganizani bwino, chinthu chabwino kwambiri choti muchikhazikitse ndicho trust, osati kungodalira chabe will. Chifukwa chonena kuti trust and will komano imakhala ikuona mbali zambiri, ikuona mbali zimene iniyonso mukanatha kuziona. Ndiye family trust ija ndi yabwino kwambiri kukhala nayo rather than kungodalira kuti ndidzalemba will kuti chuma changa chizayenda motani. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.